Ka kuncinna makkoro. Tapi iya ko sukkuru itu namo cedde, ko nasukkuruki insyaallah. Iyatu ampai sitongenna waramparang itu tidak ada yang kurang, pasti lebih. Iyanatu ampai iyami ko atennangeng isappa, pakkasiwiang tu. Iya ko kasanangan waramparang. Iya ko meki masennang, iya waramparang. Tapi iya ko meki matennang, agama. Makanya maka tega tau mega waramparanna de natennang, nasaba de namakanja ibadana. Engka to tau ku irite, de to nasiaga, bahkan mega tau makkeda, masussa ladde iya tau, tapi kalau dilihat, itu justru tenang. Magai nasaba makanja iya agamana. Makanya itu ko agamata, nasuroki pakanjaki sempajangnge. Magai nasaba itu ketenangan. Iya tu waramparangnge asennangemmi. Iya. De tulle matennangnge. Iya ko meki matennang, metoki masennang, berarti harta dan agama. Itu kuncinya. Nappani tu ko agamata, makanya tu ko engka tau tuli de na meganna pappeneddinna. Makanya disuruh baca suratul Waqiah itu. Iza waqa'atil waqiah. Jaji iya tu sitongenna suratul Waqiah, tania pappasogi lahera bawang. Sitongenna tu suratul Waqiah untuk kekayaan hakiki, perasaan. Apa mega tu tau tuli de nagenna pappeneddinna. Tuli macipi. Tania tau kasiasi asenna tu tau perri mi. Iya, sisala tu ko bicara ogi. Iya ko tau kasiasi, de memetto gaga waramparanna. Iya ko tau maperri, engka motoro'na melo i mangoto. Ayo nanti asa tau maperri. Iya, jadi iyana tu make ga daereke tuli lao makkibua surat keterangan kurang mampu ko kantor camat. Iya, kantor lurah itu. Iya, mabbulawa lo tarima BLT. Iya mana itu, tapi de to gaga kodi. Iya. Iya. Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud, ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Kami muliakan, kami takzimi para keluarga besar almarhum Bapak Muhammad Akas bin Pun Kulasa, ya. Bapak Camat beserta seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki hadere ri lalenna iya wenniewe. Sitongenna iya paling maraja nabutuhkan, yarega paling matanre kebutuhanna sitongenna yang orang meninggal itu adalah doa. Nasaba iyatu teko ku ilaleng kuburu, Bapak Ibu sekalian, de'gaga lalenna wedding makkibua deceng. Tapi idi tau nasalaiye, sitongenna nonroi maddennuang maraja. Makanya makkedai Nabitta, innaje tau matewe bikene de'gaga tau tuo. Bahkan engka riwayat rampe makkeda Nabitta, maupa itai ko masijai mate. Iya. Jadi makkedai Nabitta, maupa itauwe narekko masijai mate, makkedai sahabat e, manengka ya Rasulullah? Makkedai Nabitta, termasuk i macilaka tauwe narekko akamareng lino pampurung. Nasaba de'gaga tau millau doang. Tapi orang yang meninggal lebih dulu itu, de napaja illau doangeng okko wija-wijanna, keluarga yang ditinggalkan. Nasaba engka memang to idi okki lalenna agamata yaseng syafaat pahala. Yako to makkeda syafaat pahala berarti deceng napigau wija-wijae malolongeng tomatoae. Makanya itu ko engka tau mate nangka mo wija-wija nasalai maupa. Iya, nasaba engka wija-wijanna pigau deceng. Kecuali ero nanae de napura yakikai. Engka tau panrita alena pangulutta Imam Abu Hanifah makkeda anak-anak yang belum diakikah itu tidak didapatkan syafaat pahalanya. Bettuangenna, yako deni hakikai siddi anak-anak, masih tergadai. Nasaba memang iyatu nanae narekko jajiwi tergadai dan akan lepas gadaiannya ketika diakikah. Nah, iyanatu ampai engka tau panrita, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, itu menganjurkan mengakikah orang yang sudah meninggal, narekko iyaro tau mate wettunna tuo de namanessa makkeda puraga yakikai. Iya. Jadi makkeda iya nengka tau mate na de namanessa makkeda pura yakikai, wedding hakikah. Tapi yako akikah untuk orang meninggal, de nakkeda tau panritai akikah. Makkedami mattampung. Iyanatu ampai narekko engka tau mate nitampung, sitongenna itu igere akikami. Jadi di imangnge pegawai syara'e narekko yolliki nangka acara mattampung, itu disembeli akikah. Ya, nasaba memang makkeda gurutta itu hanya untuk pengganti. Jadi bukan lagi syariat akikah, tapi sedekah akikah. Padai kedudukanna narekko tau yakkarobang. Tau mate, kemudian kita berkurban untuk diniatkan pahalanya kepada orang yang meninggal itu. Makkiro kedudukanna. Kemudian, iyaro tau matewe, Bapak Ibu sekalian, sitongenna, iyako tau mabbicara haddesa, iyatu tau matewe tembus lokko lino pakkitanna. Tembus to tu lokko lino parengkalinganna. Jadi, iyaro ampai Nabitta, narekko tau mabbicara adab, pada-pada motu narekko tau mate isiarai sibawa tau tuo, pada-pada. Pa iyako tau mate isiarai itu, naisuroki Nabitta mabbere selleng. "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Isuroki leggai sandala'e. Itu sebenarnya adalah bihurmatil, menghormati, walaupun itu tidak mutlak, nasaba iyako mega kiburu taidi mega dorinna ya asandalaki, karena masih lebih utama menjaga keselamatan daripada menjalankan agama. Iya, jadi itu ampe ko agamae ko tako mattangangi massempajang nengka tau jangeng rempeki tapappisaui. Iya, aja takkada mate sahid mokka tu mate salaki. Iya, mestinya berhenti menyelamatkan diri. Kecuali masih bisa berlindung, ya bisa berlindung. Makanya itu penyelamatan agama begitu. Jadi, iya tu ko agamata, dena gau bawang ya lewe. Makanya bahkan itu mega tau, Pak, terutama di makkareso, magala makkareso. Iya tu Nabitta engka narampe makkada aja mo gau bawang ya alemu. Mega tu tau ko cakkaroddui naperreng supaya de natinro. Padahal sebenarnya itu tidak boleh. Biarkan tubuhmu istirahat, kata Nabi. Iya, iya tona tu ampai to matoatta riolo, nappasengeng. Makkeda iya ko engka tau massappa-sappa dalle, pole awenni sibawa pole angesso de tu napada. Jadi ko mabbalu-baluki na mabbalu wenniki, makkeda to panrita aja mupasigarui sibawa iyaro mupoleangngi kossoi. Apa iya tu poleangngi wennie, de napada tu barakka'na sibawa essoe. Iya ko engka tau mangusaha na balu wenni, passala iyaro. Iyanaro mupake untuk mappagaji karyawan aga ko menasa gurutta. Tapi yang siang itu pake wedding pake mammodala. Iya. Makkeda makura-kura barakka tu anu ipole wenni. Itu. Tapi aja mo tasalah paham, makkeda wenni apa minyak dalleku. Iya, istilahnya ulama kita itu magai, kalau dalam ilmu hikmah itu kan begini, matahari itu sebenarnya tenggelam, itu meminta kita untuk istirahat di malam hari. Ketika terbit, ketika pagi, iyaro matanna sitongenna mubba, nasuloiwi lino supaya loki massappa dalle. Tapi to monro matinro. Iyana tu ampai to panrita, to matoatta riolo makkedai tak bagaimana ni dalle nappai moto. Itu sebenarnya maknanya. Jadi Allah memberikan matahari itu untuk disyukuri. Sebab nasiangi lino supaya kita bisa bekerja. Kalau malam itu memang diminta untuk istirahat. Ya, dan banyak beribadah. Ya. Jadi walaupun biasa makokosi sele ni to, ya, jam-jamang. Tapi ya silakan diperhatikan aja itu. Makkeda gurutta tu ko makkeda barakka, anu monro tu. Nah, itu ampai ko engka warampara de na barakka, masussa polena. Ini penting saya wasiatkan. Jadi harta itu yang paling pokoknya sitongenna mabbarakka. Namo cedde mi ko mabbarakka mo. Makanja sa ko megai. Apa iya ko mabbicara mega cedde te warampara sitongenna de gaga purana. Jadi aja takkada mega ni, mega iya de gaga gennana. Ganna magi nengka tau korupsi sampai triliunan nasaba de metto gaga pennona pangelorenna. Iya. Pabbadu-badu pattu. Pada mui makkunrai makkeda ku iya poleanna lakkeku 1 juta sukkuru na de. Iya ka tau de nasukkuru de memang nasukkuru. Namo 10 juta poleanna siula de to nasukkuru. Iya. Makotiha. Man lam yaskur qalilan falam yaskur katsiran. Ini dapa ko megai. Iya. Ka kuncinna makkoro. Tapi iya ko sukkuru itu namo cedde, ko nasukkuru ki insyaallah. Iya tu ampai sitongenna waramparang itu tidak ada yang kurang, pasti lebih. Iyana tu ampai iya mi ko atennangeng, isappa, pakkasiwiattu. Iya ko kasanangan waramparang. Iya ko meki masennang, ya waramparang. Tapi iya ko meki matennang, agama. Makanya maka tega tau mega waramparanna de natennang, nasaba de namakanja ibadana. Engka to tau ku irite de to nasiaga, bahkan mega tau makkeda masussa ladde iya tau, tapi kalau dilihat itu justru tenang. Magai nasaba makanja iya agamana. Makanya itu ko agamata nasuroki pakanjaki sempajangnge. Magai nasaba itu ketenangan. Iya tu waramparangnge asennangemmi. Iya. De tulle matennangnge. Iya ko meki matennang, metoki masennang, berarti harta dan agama. Itu kuncinya. Nappani tu ko agamata, makanya tu ko engka tau tuli de na meganna pappeneddinna. Makanya disuruh baca suratul Waqiah itu. Iza waqa'atil waqiah. Jaji itu sitongenna suratul Waqiah, tania pappasogi lahera bawang. Sitongenna tu suratul Waqiah untuk kekayaan hakiki, perasaan. Apa mega tu tau tuli de nagenna pappeneddinna. Tuli macipi. Tania tau kasiasi asenna tu tau perri mi. Iya, sisala tu ko bicara ogi. Iya ko tau kasiasi, de memetto gaga waramparanna. Iya ko tau maperri, engka motoro'na melo i mangoto. Ayo nanti asa tau maperri. Iya, jadi iyana tu make ga maka dareke tuli lao makkibua surat keterangan kurang mampu ko kantor camat. Iya, kantor lurah itu. Iya, mabbulawa lo tarima BLT. Iya mana itu? Tapi de to gaga kodi. Iya. Iya. Iya to make itu, Pak, Bu. Mega gaganna irita ko irita, maka je ga tau kasiasi, lebih kasiasi daripada alena. Mana tu lima susah pappeneddinna, itu karena dia jauh dari agama. Iya. Padai akkalebarakenna makko, Bu. Pak, maderri tu engka tau makkeda, magi je ro tau e na masussa. Nangka mau Puang Allah Ta'ala, magi de nialenga sennang. Sebenarnya itu karena kita jauh. Engka siddi kisah nacaritaka ro gurutta, serena so, saya dengarkan itu, makkeda, engka paccikuru. Makkeda ro paccikuru e, degaga Puang Allah Ta'ala. Ro paccikuru nasa, degaga Puang Allah Ta'ala, pakena engka Puang Allah Ta'ala naseng, masennang manenni tauwe. Iyaro tau cikuru e, mammakkomo de nissa mappebalie. Tapi sisenna massu, selesaina cikuru, tudangi, engka tau gondrong pole. Tappa makkedai iyaro tau pura cikuru na, degaga paccikuru ko lino, makkedai ro paccikuru, berarti de mo gaga paccikuru. Naseng mape nengka tau gondrong. Nakkeda iyaro paccikuru, de nengka nalokko paccikuru empe gondrong. Makkedani ro na tikallue naseng makkotoni ro tau de nengka nalokko Puang Allah Ta'ala empe masussa pappeneddinna. Seandainya kita selalu datang kepada Allah itu, de masussa. Iya. Magi na mega tau masussa itu karena jauh dari Allah. Magana kasiasianganna Nabitta, magana kekuranganna sahabat. Tapi de nengka namasussa karena dia dekat dengan Allah. Itu aja kuncinya, Bu. Iyanatu ampai ya makkeda namo maga sussa, namo maga reppata, namo maga jama-jamatta, aja lalo tasale sempajang. Itu kuncinya. Nasaba iyatu sempajangnge mappamula okko lino napatennang memenni. I sakaratul maut ite ko makanja mui sempajangnge, insyaallah. Okko laleng kuburu makkoto. Pammula topa yakkutanang. Nanti di siratal mustaqim. Makkoto. Jadi itu sempajangnge luar biasa. Panuntu memang tu ya tu. Yang pai makkadaka, iya, maderri tu pau makkada, di paboto, sempajang muki jolo. Iya na makanja sempajatta tu pajamu apa ipapisaumu ya tu mentu. Apa iya tu sempajangnge tanha anil fahsya'i wal munkar. Iya na makanja sempajanna tauwe pasti berubah iya nu makaleleang. Pasti. Aja tatajang aleta makkada mainga pa nappa memang sempajang, ako mate. Makkiro. Nappa nia iyaro sempajangnge, Pak, ko makkada khusyuk, makkada khusyuk. Memang ada waktunya bisa kita khusyuk. Engka to wattunna tu na de na makanja ladde paringerrai ko to massempajang. Pasti itu. Karena itu keadaan. Biasa tu na makanja ladde sempajanna te ko engka inrenna melo nawaja. Itu atau engka sussana, biasa ni tu makanja sempajanna atau malasai. Atau ada kebutuhannya mendesak. Iya, engka metto wettunna tu. Iya. Na naisseng mo Puang Allah Ta'ala, na alena mato malengi teppa kan? Iya, alena malengi teppa, alena passu muttama teppa ku lalenna atie. Alena misseng mato tu, na pura nisseng Puang Allah Ta'ala, makkada seko metto mi teppa na la cundekke we aja na ta masussa. Yang penting tajamai jolo. Iya, itu kuncinya. Cuma mega tu tau, Pak, nangga marejjingi, makkada de nengka to massikola, Ustaz, de nengka. Padahal sholat itu yang wajib cuma lima. Ya ko la palat tu lima mi. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat dan sholawat, kemudian salam ke kanan. Iya mitu. Iya mitu wajib ko sempajangnge ko baca, iya ko mabbicara baca ki, tania gerakan iya. Jadi Allahu Akbar, takbiratul ihram. De nawedding selle, iya mitu wajib. Yang kedua Fatihah. Suratul Fatihah kan? Bahkan makkada pangulutta Imam Syafi'i, iya ko engka tau de gaga surah napala selain suratul Fatihah, surah ko massempajangngi nabacai Fatihah kedua. Fatihah yang pertama adalah wajib, Fatihah yang kedua adalah sunnah. Onro gampanna. Karena surah sesudah Fatihah itu tania wajib, sunnah. Ya ko engka tau de nabaca iya tu rogi mi, apa de nalolongangi appalanna, de nakkada de wakkada de namarigaga. Pak mega to tu tau makkada ko sunnah de namarigaga sehingga de najamai tau. Padahal sebenarnya rogi nasaba engka appalanna de nalai kan. Nggih, maka Nabitta 150 appalang itu siddi hurupu. Iyanatu ampai iya ko meki mega appalatta tapalamperi bacata. Iya ko meki baruba akhlakta tapakanjaki paringerratta ko sempajangnge. Iya nengka tau maka kanja bacana na massempajang na tuli pacecereng matoi paringerranna itu masalah. De na khusyuk ke laleng sempajanna. Apa iya ko khusyuk ite massempajang berubah akhlakna. Tania baca, iya ko baca, Pak, bo, maka tau maka kanja lagona. Allahu Akbar, wah, maka kanja. Tapi de na makanja paringerran. Iya. Iya ko makanja i bacana malampe, berarti mega appalanna. Tapi iya ko makanja i paringerrangnge, maka akhlaknya akan berubah. Iyanatu naega tau makkeda maja nengka passempajang. Tuli minno mati, passempajang manu mati. Sebenarnya massempajang itu tapi tidak bagus ingatannya. De na makanja kekhusyuanna. Karena hudurul kalbi itu yang merubah akhlak. Iya, ini penting. Jadi, idi mani-mani itu, Pak, ko makkada tuli massempajangi atau tuli masussa matokka, berarti paringerrangi. Namo de na malampe, namo inna a'taina mi tabaca, yang penting tapakanjaki paringerratta. Makkada pi kuesangi maringerrang, yang penting maringerrangi. Tapangolobanni ati talokko Puang Allah Ta'ala. De tu nisuro ko mita itu, isuro mi pangoloi. Aja na tanawa-nawai makkada maga modele'na. Pak mega tu to makkada pekko carana ingerrang Puang de nengka nirita, isuro memang mi mingerrangi. De nisuro ki mitai. Apa iya ko purai tita nappa ki suro mingerrangi, de ringerrangi, pasti tanawa-nawai mi asenna. Apa iya ko oto, misalnya oto, Pak, pura ki mita oto, tappa podangi makkada oto Avanza, tappa tanawa-nawai makko modele'na, makko anunna. Itu namanya mannawa-nawa, tania maringerrang. Tapahang ya? Jadi iyaro Puangnge itu paringerrangnge ni pangolo na masih sambung motu. Na alena mato malengi paringerrang, iya mato melo ingerrang. Itu kuncinya. Jadi tausahakangngi, ya kongka susata, sempajang tapake. Nasaba berbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Ini penting saya titik beratkan dulu. Apa iya mateangengnge, Pak Bu, iya na dena makanja sempajangnge manrasaki. Pak, ko maneng ero monro paggoncinna, sininna decengnge. Nappani degaga agaga pakkasiwiang okko ilalenna agamata, icalla tau matoanna tassidia anak-anak, narekko de najamai anakna kecuali sempajang. Iyatu hajji, de nicalla tau matoa ko de nahajji anakna, de napasusakka anakna, de nicalla tau matoanna. De napuasa anakna, de nicalla tau matoa, tapi iyana de nasempajang anakna, tertulis di pintu neraka itu nama anak dan orang tuanya. Nah, iya. Yang pe pakanjaki memang, Ibu. Tasuro aja mo, ya moro taparingerrangi anakta. Imonri pia tu makkada ringki siddi ko massikola, yang penting massempajang. Iyanatu ampai tuli poda tomatoa anak, patami pesantren anakta. Makanya mako tami pesantren. Lai poda ba guruna, kada idi meni jaga itu, usarahkan. Ya ko kesuri monri matu, nakkada de nassempajang anak, mpodani malaika, makkada pembinaan mulo mu ganrusu. Purani atu sarahkan lokko tu. Itu kuncinya. Makkiro. Mega apa je tu tomatoa nasaba de memang pesantren anakku, na maka je gampang, patama bawang ni jolo. Iya ko tellungesso mi nalari poda moi, pertama no jo corona, iya ko tellungesso mi mucau, tellungesso no mulari. Rewa no, yang penting tama ko. Iya ko kesuri monri kakak ni appewa. Maka pura na tu patama pesantren, alena to mi atu lari. Iya kan makkiro. Apa iya ko de nangka tapatama pasti newaki. Maka de meto nangka napattuju ka. Ini kuncinya. Itu rajinna yasengnge wija-wija. Ko ibadah de namakanja. Ne keadaannya makoko apa bahaya. Iya. Cuma memang wita ko pesantren apa ya ko naro pesantren ro lobinae. Yoli terri nenena siba emma'na na anakna. Iya. Iya, depa nasalai tuling kan terri ma'na kala iya memang je susah ya anak. Alena mi pede nulle massarange nakkada anakna. Iya. Makanya saya bikin peraturan di pondok, 40 hari tidak boleh dijenguk. Pas tama anak 40 esso na de na diita. Nanti cukup 40 hari baru orang tua boleh melihat anaknya. Tapi tetap di-upload di grup. Terrini tomatoanna, micau meni anak-anak, laku itu. Sebenarnya kan anak-anak itu terganggu ketika selalu orang tuanya datang. Itu kuncinya. Makanya upake prinsipna gurutta. Maka de gurutta iya tu kongkat anak 40 agaga, 40 essona ipannennungeng, insyaallah. Malomo ni tu lo monri. Sempajang tahajud 40 wenninna mattahajud ki matteru-teru, malomo ni lo monri. 40 subuh loki, tuli loki masigi massempajang subuh, 40 subuh, malomo ni tu lo monri. Makanya jamaah tabligh itu kenapa keluar kadang 40 hari. Nasaba iyana pura namassu 40 essona, ina mobo silopo tu lotoni masigi mabbere jama. Iya. Iyami ko iyami tu mappettu-pettu taddongesso mina kasi mubba. Oh, dega. Iya, musimami iyana macakke taddengi. Iya. Iya, makotiha. Jadi berat itu. Iya. Tapi iyana pura te berjuang 40 hari, insya Allah. Makanya ko tilalenna agama rata-rata hitungan 40 itu ada maknanya, Pak Bu. Magi ko massempajang to mate te na gangkulleang, menellau nabitta, gangkulleang ina genna 40 jamaah. Iya, ko engka tau mate, Pak Bu, tau usahakan ina genna 40 jamaah massempajangeng. Istilahnya minimal 40. Sebab engka haddese'na Nabitta makkeda, iya ko genna i 40 ummakku sipulung-pulung nillau doang, setara dengan doanya satu waliullah. Jadi, iya ko engka selleng 40 sipulung naillau doang, pada ko ciddi walli millau doang paddoangenna. Nah, iya ko walli tu mesti tarima paddoangenna. Istilahnya setara dengan doanya satu waliullah. Iya tona ro kapang alasanna pangulutta Imam Syafi'i nillaui 40 jamaah Jumat. Itu kalau sholat Jumat untuk jamaah mukim. Iya. Jadi, ya, Pak, itu ko tu sempajang to mate, tiga saf diminta supaya ganjil. Pak, itu ganjil napoji Puang Allah Ta'ala. Iyanaro dallele napake tomatoatta riolo tu, sehingga semua benda itu kadang diganjilkan. Iya. Gurutta Haji Patahudding almarhum almaghfurlah, biasa ka napodang, kada namo manre beppana, anre ciddi, tellu, iya, makkoro, paganjili. Makkanci waju-wajuki nillau tu paganjil. Istilahnya paganjil diselang-seling. Dia minta itu, karena itu sunnah katanya. Jadi, iyanaro napake pa hikmah, ulama hikmah, makkeda ko makkibbuaki bola, usahakan iyaro bola naganjil ukuranna. Masigi yakkibbua paganjil. Misalnya 11 kali 13, jadi ganjil. Padahal engka masigi genna bali ukuranna tu, mabessa mappangewa pengurusuna. Iya, pesanna gurutta. Kalau dalam ilmu hikmah, makkeda iya nengka masigi genna bali ukuranna, cedde-cedde okko tu tasselle si pengurusuna. Dena me akoro. Dari KTI mak dena me sideppe. Iya, tapi de to kapa gakko penra di. Iya, bola makkoto, iya nengka bola makkeda genna ukuranna, magampang mappangewate ko tu ilalenna. Selebinengeng. Iya, walaupun nanti kalau dalam ilmu hikmah ya, ini kalau kita bicara ilmu hikmah, pun dalam ilmu hikmah itu ada aturan. Makkeda iya ko bola mangolo wattang, okkui monro pintunna. Ko tau massappa dalle, iya ko pemimpin, okkui monro pintunna. Supaya de na tassala. Jadi ada itu anunya gurutta. Ko mangolo lotangi bolae, okkui monro pintunna, karena semua itu dikali sembilan. Biasa wa guru. Dan saya dapat ilmunya itu. Makanya kadangkala itu Pak perhatikan, makkeda iya metto iya te de nulle madeceng. Selama koro monro pintunna bolana de nulle madeceng. Memang ulama dulu itu. Makkeda gurutta ya onromu memang to millau doang ko masalah. Jadi ada memang itu di dalam ilmu hikmah. Tapi iyo pui de namonreka la yanu ba makkeda kenro-kenro monro. Iya. Ada semua itu, Bapak. Ada ilmunya itu. Di rumus-rumusnya itu. Makanya angka-angka itu ada namanya ilmu adadi, bilangan. Namo tu itu boleh make. Tu nabbana tabilang gare. Dia itu gagal nabali. Ko dia na 11, 13. Anak kaddengi makoto. Karena semua dia hitungan ganjil. Makkeda iyaro anu ganjil napoji Puang Allah Ta'ala. Ya ko anak kaddengi, ko dia na 13, 11, 15 atau 17. Makkeda magi napaganjil. Ya ko buangi ko addengi anakku, insya Allah. Dia na marigaga. Apa anu napoji Puang Allah Ta'ala. Makkuami itu sitongenna. Enggak makiro. Kan Nabitta makkeda, Allah itu ganjil dan menyukai sesuatu yang ganjil. Iyanatu ampai engka sempajang sunna tubu napoji ladde Puang Allah Ta'ala, sempajang sunna wittiri. Nah, iyatu wittiri e ganjil. Makanya tu makkeda Nabitta, nigi-nigi tau mawittiri, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala itu. Iyanatu ya ampai, Pak, saya dapat ilmu itu dari gurutta. Para ulama itu menyampaikan. Mursyid kami di tarika menyampaikan. Iya nengka tau massempajang wittiri nappa matinro, de namungkin katulu-tulu maja. Karena jin, syaitan tidak bisa memasuki alam bawah sadarnya orang yang sudah berwitir. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau mawittiri, okkui laleng warakkaku monro. Makanya itu biasa opasang ladde, makkeda awittiri memangngi nappa matinro. Iya, puraki massempajang sunna isya, awittiri ni. Supaya kita tergolong kekasih Allah. Tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka nippitta, manessa iya tu. Makkeda isyarat iya. Tania setang. Kecuali tamani subuh takatulu-tulu, setan iya tu. Iya, jadi itu kuncinya, Bu. Makanya terutama ibu-ibu, kanja tu ko mawittiri memang inappa lo matinro. Ya ko motoki massempajang tahajud, aja na tawittiri. Karena tidak boleh diulang. Kan iya Nabitta la witrani illa fil lail. De nawedding tabbekka dua te mawittiri siwenni. Mega mitu tau makkeda wasa makkeda ero wittiri paccappureng, Ustaz. Tania paccappureng. Makkanami Nabitta akhirkan witirmu. Nattengi Nabitta mawittiri narekko dena to pura massempajang issa. Yang namaksud di situ akhirkan untuk sholat fardu, bukan sholat sunnah. Makanya Abu Hurairah itu napura massempajang issa mawittiri memang ni. Nah, ya ko motoi mattahajud, dena nawittiri. Tapahani, Bu, ah? Iya. Itu yasengnge wittiri, Bu, ganjil. Biasanya di senraka wittiri ta? Oh, tellu di. Biasa to ciddi. Oh iya, biasa ciddi. Iya, ko maseka ni tu ciddi mani. Ya namelo natama subue ciddi. Bettuanganna makkeda iya ko wale tellu ya dena nagenna wettue sirakanna tala. Kadani usolli salatul witr rakaatan lillahi ta'ala. Jadi sirakang mani. Biasanya tajama langsung tellu atau dua satu? Oh, dua satu. Biasanya dua satu ya. Sitongenna ko kiwita penjelasan atau panrita, iya ko massempajang penniki dua rakacci dibere selleng, wittiri'na itu dua satu. Iya ko massempajang penniki patang rakacci dibere selleng, wittiri'na langsung tellu. Tapaham ya? Pada mui ko to mattarawe. Iya ko ero sempajang sunna tarawewe ijama ta dua rakacci dibere selleng, wittiri'na dua satu. Dua raka jolo, napaki makkedde mali sirakang. Tapi iya ko langsung i patang rakang, biasa ji mattarawe patang rakang langsung. Iya ko Muhammadiyah tu makoro langsung empat rakaat. Pasanganna iya tu langsung tiga. Makkiro ko penjelasan ulama itu. Padahal sebenarnya tetap, cuma ini biasa ko mawitriki dua satu, aga niatna iyaro dua rakang yolo. Usalli sunnatal witr rakataini, salah-salah itu. Wakkattai massempajang sunna ganjil dua rakang. Hah? Kan? Usalli sunnatal witr kan? Wakkattai massempajang sunna ganjil rakataini dua rakang. Malasau tu malaikat, makkeda de tu naganjil ko dua, tellu pa tu naganjil. Makanya kita katakan usalli salatu sunnatu minal witri rakaataini. Bagian dari witir. De takkeda witir. Iya perlu matu si dia nappaki makkeda witir. Tapahani, Bu? Ya, ko de tak bahasa, pasti sama bahasa Arab, karbani wakkattai massempajang sunna dua raka bagianna witir karena Puang Allah Ta'ala. Tapahani? Oh iya. Aja takkeda witir apa? Tania witir ya tu. Ya mitu matu si dia witir. Kecuali langsung tellu, de nanti masalah. Iya, kalau langsung tiga kan tidak masalah mi. Iya. Ini kadangkala kita lalai ini. Iya. Tapi ka witiri wenni mi dijama, Bu. Iya. Kemudian ini tentang masalah ibadah. Makanya upasangi ini yang paling pokok kepada, tapi insya Allah saya yakin anak-anaknya almarhum ini insya Allah menjaga sholatnya. Iya, jadi itu tomatoa ko massempajang bija-bija insya Allah. Malolong tu pahala matteru. Yang pai apa bu telu pasang tegai anakta. Sukkuruki tu ko mega bija-bija. Iya. Pak, de ya watawanya tu pake tu pesanna dottoro dua anak cukup. Gitu. Iya, itanya istilahnya si makoko dua anak lebih baik. De aja. Kalau bisa melomui jaji, bikin. Iya. Itu kuncinya. Iya. Karena Nabitta kan makkeda, yang membuat saya bangga kelak di hari kemudian itu karena banyaknya keturunan dari umatku. Nabi mengatakan, iya pecah dio-dio ka ko sono monri nasaba mega keturunanna umatku. Itu. Jadi umatnya Rasulullah itu memang aja tamasela makkeda aga iya nonge anak manang kaje tenne di murusui. Ketu manu e tak 20 anakna no ciceng manre maneng mo nappa menre. Idi tomi tu. Idi anakta ciceng tellu tau ko jaji nama tuli maka dareke. Kan gitu kuncinya. Makanya setiap bayi lahir itu pasti Allah menentukan rezekinya. Iya. Nah, depa na to jaji ni pattentu dalle kan? Depa. Aga pattentu ko sebelum jaji ki, Bu? Ajalengnya kan? Alena almarhum belum lahir dia sudah ditetapkan ajalnya. Makkeda seko mettomi umuru'na almarhum. Jadi itu umuru sitongenna tuli tattappa mi, dena tattamba. Jadi misalnya ditetapkan 60, ya ko sitaung niola, berarti 50 meni asera. Jadi umur kita itu selalu berkurang, bukan bertambah. Jadi itu ko jaji, misalnya masalahnya itu, kan Nabitta makkeda, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Tungka-tungka sewa-sewa engka mana wettu ingalana, na wettu ingalana ummakku nasa Nabitta antara 60 70 tahun. Jadi kan iyaro mega kamolai to? Deto nakkeda Nabitta, iya mana ro molai, iya paling mega umma'na Nabitta meninggal itu antara 60 70. Iya. Itu mi antarana. Ya, yokku tu masaworo. Jadi engka tau mate umur 60, 70, Nabitta memang to tu molli. Istilahnya gurutta. Pangobbina metona Nabitta. Karena makkeda Nabitta, ummaku itu akan banyak di situ antara 60-70 tahun. Itu kuncinya. Jaji aja mo tamasela ko nadapi ni 40 kada de nametta pangollina Nabitta. Itu tuh kuncinya. Aja takkeda, "Wih, memang, waduh, maka mana selang." Nah, meninggal itu kan perpindahan aja, Bapak. Iya, iya, iya itu to masela, ko mega dosana decengnge kan? Iya, makanya sebelum tidur itu introspeksi diri bani. Ya ko to memang tinroi palappari ati napa to melo addampeng ri Puang Allah Taala. Motoki mati lo addampeng tokki ku Puang Allah Taala. Nah, maka je tu kanja he, dari salat ke salat ampunan dosa kan? Dari wudu ke wudu pasusu dosa, dari Jumat ke Jumat pasusu dosa, dari umrah ke umrah pasusu dosa, dari Ramadan ke Ramadan pasusu dosa. Nah, Nabitta makkeda, dari salat fardu ke salat fardu. Iko massempajang loro ki, loko assarae, massempajang assara ki, lega si dosa. Napa makkeda Nabitta tu, ya ko melo massempajang atanna Puang Allah Taala, nalai dosana napalenna ko salangkana, siba kulunna. Itu ampe ko tame waktu sempajang maderri matana pappeneddingnge, padahal de to gaga yessangi. Matana pappeneddingnge, tapi ana to pura massempajang teppa maringa sedding. Itu karena memang dosa dititipkan di pundak. Iyana to pura mabbere, iya ko to roko na suju na iya tu, leggani iya tu nasa Nabitta. Hadis itu Bukhari Muslim. Akan berguguran dosa-dosanya sebagaimana dedaunan dari tangkai kayu. Iya tu ampe ko to massempajang. Petette iya ro roko e siba suju e. Aja na tappetta-petta. Olo taddenna dosa, depa na taddenna. Allah, sami Allah. Depa tu na taddenna dosamu ye. Iya. Makanya dua tomi tu wettu ko sempajange pake kalimat subhana. Dua mi tu, iya mi ko to roko, siba ko to suju. Nasaba okko mi matti tu onrong appepaccingeng. Kan itu. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi dan subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Iya mi ko to roko, siba ko to suju. Nokko mettomi tu lega dosa. Tapi makkeda Nabitta, engka dosa de naleggai sempajang parellue. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma ummakku, naleggareng. Jadi iya tu jumae, lokko jumae, pallegga dosa tu. Makanya di aronewe je, ko loki majjuma aja je tonroi saliweng. Makkadapi barakallahu pakkatobbae nappa celleng. De tu nassa jumata, nasaba iya tu katobbae dua raka sempajang. Makanya tuda tu pakkatobbae untuk mengambil khutbah kedua. Iya tona tu ampai de nawedding to mabbicara lino, bahkan memberi isyarat narekko makkatobbai tauwe. Apa termasuk isempajang tu? Iya, cuma iyaro Nabitta nasuroi pakkatobba aja namalampe. Dianjurkan lebih panjang sholatnya daripada khutbahnya. Makanya tu kuibaca katobbana Nabitta, 7 menne paling malampe. Siaga tani di pakkatobbata. Iya. Iya, kongka noki ko tu panitia maksimal 25 menit, maksimal 15 menit. Cocok ni iya tu. Nah, iya ko Nabitta makkatobba na 7 mi menne. 7 mi menne. Nasaba nisseng makkeda masessai cakkaruddu tauwe. Makanya Nabi tu khutbah itu dengan suara lantang, magai, supaya dena matinro tauwe, nasaba iya tu ko jumai mabessa memang tokki matinro, nasaba noi malaikae. Noi malaikae. Apa kapan mega malaika, Bu, pasti cakkarudduki. Pasti. Iyana mega malaika, pasti cakkarudduki. Kego tu to cakkaruddu, iya ko subuh. Karena malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang itu ketemu. Makanya tu ko to matinro ko tu cinampa ladde mi sedding nadapi nele. Karena memang itu hawa malaikat. Yang kedua, kega wettu, ko assarai. Mabessa tokki matinro karena malaikat penjaga malam sudah turun. Kega pi wettu cakkarudduki, iya ko to mangaji. Nappa iya dua lampa ibaca sigaru-garu ni barisina, kega je barisi riase. Kenapa? Karena malaikat rahmat itu berkumpul. Tania setang itu, Pak. Iya tapura majjenne, aja takkeda setang iya de. Malaikat itu iya tu. Kemudian kega wettu ko to massikkiri. Menerima ko macenne bilang-bilang tak dena bawang. Itu karena memang malaikat itu hadir. Kemudian kapan lagi? Ketika sholat Jumat. Makanya menjelang Jumat itu, magampang ladde matinro, iya makkunrai iya ko tu ko mettama Jumat, makko mani batena perreng itu, tette cakkaruddu. Kenapa? Karena turunnya malaikat. Makanya itu ampai tomatoatta riolo, ko mappabbottingi nasso Jumat, tette-tette 10 pitu nappa me pakawingi anakna. Nappa makkeda mallise wettue nasaba noni malaikat pammasewe pole langie. Dan waktunya itu sampai jam 2.30 sore. Iyanatu nakkeda mallise lettu sebelum assara. Nasaba depa narewa malaikat itu di hari Jumat. Makkiro. Jaji aja takkeda setang, malaikat itu. Makanya ko engka bola, magampa yonroi matinro, berarti iyatu bola itu marepa nonroi te massempajang sunna atau massikiri. Magi ko to tama masigi na magampangi matinro, karena itu hawa malaikat. Iya nengka masigi jarang nonroi te massempajang, tattellumi jamaahna, mapella matokko tu. Iya, mapella. Tapi nengka masigi, marepa nonroi te makasi, marepa nonroi te massikkiri, mabbaca Quran, insya Allah macekke iya tu hawana, namo de na mangase tauwe. Makotiha. Bola makoto, iya nengka bola manyama yonroi matennang, berarti marepa nonroi te massikkiri tu. Iya nengka bola maggalere ki, maggalere cia matinro mate, setangang iya tu bolata tu. Iya, makanya tu nakkeda Nabitta, "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Quran was shalah." Paterrangi bolamu dengan bacaan Al-Quran dengan salat. Nasaba iya metto tu papole malaika, iyanatu ampai Pak Bu upasengi, iyaro sempajang sunna aja nokko masigi tajama. Tabawai lao bolata. Taparewai. Pamega to kumanami masigi najama. Magi Nabitta nakamparang, "La taj'al buyutakum maqabir." Nasaba nite sahabat berlomba-lomba sholat sunnah di masjid. Sehingga Nabi menegur, "Aja mupaciki buru longi bolamu." Makanya disuruh pasti pulang sholatnya itu. Idi, sempajang sunnah yolona loro. Okko na bolata tajama, ko macau pole masigi e. Purapi massempajang sunna talo masigi e. Tatajangi banna tauwe, tabaliwi bangnge. Pa engka to tu bahayana ko de nibali bangnge. Iya nengka tau bangnge tauwe na de napappisaui jama-jamanna, Pak, de nulle maddakka limanna ko mate, de tu nulle masyahada. Makotiha. Iya nengka tau mate, Pak, na de name maddakka limanna pura sigetta, tabbua sigetta, biasa nasio tauwe. De napappisaui jama-jamanna tau, to maccurite ko bangnge tauwe. Itu anunya, Pak. Iya to tu paccallanna. Bahkan engka tu tau panrita makkeda, "Hara jama-jamangnge ijama ko bangnge tauwe." Nasaba sitongenna hakikinna Puang Allah Ta'ala tu mangolli. Ya jadi, Pak, galungnge, kokkoki galungnge maddompeng, tapaleppang, nako de tauni masinana dompetta, yang penting leppangi jolo ko bangnge tauwe. Namo de talo masigi pe, ko de makkeda de pole lao masigi massempajang, hargai toni jolo ro bangnge. Tabaliwi ero bangnge. Nasaba iya tu mappebali bangnge syafaat to. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau baliwi bangnge, nabacai paddoangenna imonrinna bangnge, dia akan mendapatkan syafaatku kelak. De nakkeda Nabitta, de pernah nakkeda Nabitta lo massempajangnge. Nappai pappebali lokko bangnge. Makanya ko bangnge te, tausahakan iyaro. Kaya moto, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya mato ribaca. Asyhadu an la ilaha illallah, ya mato ribaca. Asyhadu anna Muhammadar Rasul, mato pappebalinna. Hayya 'alas shalah, la haula wala quwata illa billah. Hayya 'alal falah, la haula wala quwata illa billah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya matoro la ilaha illallah, ya matoro ribaca napa, massalawaki, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, nappa ibaca, Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salatil qa'imati Sayyidina Muhammadin wasilata wal fadilah, wasyaraf wa darajata aliyata rafi'a wa ba'su maqama mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Makkedai Nabitta, nigi-nigi tau baliwi bangnge, nabaca iya paddoangenna monrinna bangnge, maka pasti dia mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Malomo, Pak, Bu. Malomo. Iyampai makkadaka iya, iya ko meki tama suruga de namarejjing. Bahkan engka baca ayat kursi kan, maka Nabitta nigi-nigi baca ayat kursi akkacicangi monrinna sempajang parellue, iya pallawangi alena siba suruga mateangeng. Nabitta makkeda. Tessamo maknana ero. Bettuangenna iyaro, iya ko engka tau pura massempajang parellu nabaca ayat kursi akkacicang, iya mimpai de natama suruga, pak depa namate. Iyaro maknana. Tapi de nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau mangkalingai ayat kursi. Paham ya? De nakkeda Nabitta siapa yang mendengarkan ayat kursi, makkeda Nabitta siapa yang membaca. Jadi, ko puraki massempajang parellu aja tammekko bawang mangkalingai mange lala matata. Tajengi subhanallah. Tabaca iyaro, makanya imangnge naladda iyatu bacana supaya maccioki. Iya. De tu nakkeda Nabitta nigi-nigi mangkalinga, makkedami nigi-nigi bacai. Jaji namo tangkalinga nabacai mange, ko de taccioriwi, de talolongeng iyaro. Nah, tawahanni bua. Jadi itu tu malampe pitu mi, pitu mi baca koro, "Astaghfirullah, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahu ala kulli syai'in qadir, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma antas salam minkas salam," baru suratul Fatihah, baru ayat kursi kan? Itu aja. Iya. Purani tabaca ayat kursi, dena nattappe sambungi lillahi ma fis samawati, akrabani subhanallah. Iya. Selesai ini. 33. Napa alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34. Iya, makanya kan 100. Nasaba itu tu Allahu Akbar kabira, walhamdulillah katsira, subhanallah bukratan wa asila. Magi nengka 33, Bu, nasaba engka sahaba'na Nabitta, tau kasi-asi ladde kasi panrereng unta. Jamanna tu riolo, ko makkokkoe sapiri, to? Sapiri oto tare ka makkoro. Ya biasa parereng unta. Jaji runtai ko engka nateke barang, barang dangkangeng, engka parenrenna. Ah, iyanaro parenrenna, iyanaro lo mangolo ko Nabitta, "Ya Rasulullah, deji nulle kala tau sogie, massumbangi tau sogie, nakala memenni. Massempajangi tau sogie, nakala memang." Maka Nabitta aga tosi nakala ko sempajanna nasa, iya tau sogie massempajang, de nanawane waramparanna, Pak, engka muki jagaiwi. Iya idi nasa, iya naleppa untai deni pagajiwi. Iya tau sogie manyameng nyawana, maka Nabitta melo go Pak Guru baca. De nulle kala ko tau sogie, namo mega sumbanganna, namo maga sempajanna de nakala ko. Makkeda, "Oh, iyana tu tapaggurung ya Rasulullah," makkeda Nabitta, "Ko pura ko massempajang, baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34." Nah, iyanaro nabaca tau kasi-asi, iyaro tau sogie naperhatikangngi naseng, "Agai paggurungeng iya natuli monro siko pura massempajangnge, de nateppa lari, biasana teppa massu." Laoni makkutana ko Nabitta, "Kada aga tapaggurungngi?" Makkeda Nabitta, "Ani, maddareke, apa de gare nulle kala ko makkasiwiang, jaji upaggurui, makkedasi tau sogie, tapagguru tokki di ya Rasulullah." Rugi tu ko de tapagguru, ipagguruni ko Nabitta si. Maddareke si atau kasi-asi, nasa, nakala si ki hatu, purani kala, mana kasi tapagguru, makkeda Nabitta aja na masussa. Okko pi suri monri mo manyameng. Pak de na mega tanaiakko. Iya, itu tau kasi-asi, makanya Nabi minta itu supaya dikumpulkan dan meninggal dalam keadaan miskin. Kumpulkan kami bersama orang-orang miskin dan matikan kami dalam keadaan miskin. Pak, iya ko makasi-asiki na to mate, Bu, de na mega pakkutana. Ko handu-handu mina sulara ponco ya punnai. Nappai mangolo nakkeda malaika atterruno tama de to aga-aga wedding itanaiakko iko. Ah, iya mi ko mega ladde waramparang. Tapai tanah itu. Ah, iyana tu ampai makkunrai de na wedding mega ladde wajujunna. Saraganna de na wedding mega ladde, iya. Tappa tappulo essona de ni pake siddi pakeang tu, illau pertanggungjawabang kala di hari kemudian. Iya. Ide to kapa, Budi? Majelis seragam. Iya, tu pasangi. Makanya upasangi ko engka baju jutta pamulang langsung tapake massempajang. Supaya kala ada pertanggungjawaban kala di hari kemudian. Langsung tapake. Melliki waju-waju, massoro jaiki waju-waju tapake massempajang. Insya Allah. Itu kamu tu barakah. Iya. Ya, ko de na tapake, talini beli bolata. Iya. Kemudian ini penting saya nukan. Makanya ibadah sholat itu sangat pokok dalam kehidupan. Aja imonri piro sempajang sunnah. Apa itu sempajang sunnah sitongan lebih banyak ke dunia dampaknya. Iya ko sempajang wajib itu memang. Makanya itu ko duha, apa sempo dalle. Ko tahajud kemuliaan. Iya, sholat sunnah awwabin itu termasuk ketenangan. Sholat sunnah rawatib tergantung. Iya ko yolona subuh pabbura. Iya ko yolona loro itu ketenangan batin. Iya ko monrinna loro sebenarnya itu untuk cepatnya doa. Ada juga ulama menukar sebelum duhur itu untuk doa memang. Makanya makkeda nigi-nigi tau massempajang sunnah langsung patanraka yolona loro, kemudian dia berdoa, pada saat itu juga sholatnya dilapor, doanya dilapor. Itu, tapi engka ko hadis memang patanraka sempajang sunnah yolona loro. Itu. Langsung eppa, Bu, dena dua saat, dena dua-dua. Langsung empat. Niatnya rawatib, tapi langsung empat. Walaupun ada ulama mengatakan lebih utama kalau dilaksanakan Dua-dua, tapi untuk khusus hadis itu langsung empat memang. Engka to tu sempajang sunna imonrina loro, tapi metta sekitar 80 ayat dibaca. Napatanrakang. Tapi 80 na sirakang, 80 na ayat. Ada mengatakan 40. De to na makkeda, de na mega hafalakku, magampang. Inna a'taina tabaca ke 50. 100 ni tu 50 ayat. Itu. Engka ko hadese urunturo, siapa yang sholat empat rakaat sesudah duhur, bacaannya panjang, sujudnya lama, maka 70.000 malaikat akan menjadi makmum di belakang. Inilah yang setiap waktu mendoakan orang itu supaya diampuni dosanya. Makanya biasa tu ko engka tau taruntu massempajang, maka te monrina loroi patanra hadis. Tapi biasa ujama, Pak, Bu, cuma jarang karena kesibukan. Iya ko ujama itu makalelleang. Saya pernah kerjakan itu makalelleang. Samanna memang tong ka tokko monritta. Kadang itu saya melangkah maju ke depan begini. Kalau kerjakan itu. Betul-betul kalau kita tenang kerjakan itu sholat empat rakaat sesudah duhur itu lelleang itu perasaan. Karena memang hadis itu mengatakan 70.000 malaikat menjadi makmum di belakang. Iya. Tapi iyaro na sekitar 80, 40, ada ulama mengatakan 40 ayat. Siddi sirakangnge. Nappa ko rokoki baca subhana rabbiyal azim itu 21 kali atau 27 kali. Akka 20 baca, kan metta rokokna, sujudna makkoto. Metta sujudna. Dan itu dibaca, itu leleng, lain-lain. Iyatu nakkeda te, komeko mancaji imanna malaikae, pake iyaro. Biasanya orang itu yang kerjakan itu orang-orang yang lanjut usia. Iya, tomatoae. Supaya nanti kalau ketika dia meninggal, para malaikat turun mensolati. Iya. Tapi de to tu nabbilang to malaikae. Iya, namo malolo nala to. Iya. Ini penting saya anukan ya. Kemudian tomatoatta ajane alena ba keluargana almarhum Bapak Muhammad Akas, kita semua yang hadir, aja tallupaiwi millau doang tomatoatta. Apa itu ko tomatoae illau doangeng, biasa pala yase. Ya Allah, selamatkan atau rahmati kedua orang tuaku dan para leluhurku. Iya, jadi tabacangi Fatihah surah Al-Ikhlas. Komeki matinro. Atau setiap selesai ki massempajang, tabacangi jo Fatihah surah Al-Ikhlas, nappa tillau doang. Jadi ada doa khusus untuk orang meninggal. Sebenarnya engka kampung utamai, Pak, di Jambi itu. Saya senang dengan praktek ibadahnya. Magai, iyaro imangnge tellu, akkatellu millau doang. Satu doa umum, satu doa tolak bala, satu untuk orang meninggal. Iya, makanja ladde. Tapi dua mi wettu, sempajang subuh mi na sempajang isya. Jadi, tapi iya biasa runtui dia ko kampong te, dua mi, baca doa salama mi ni siba baca doa tolak bala kan? Ndak, baca doanya. Oh, imam itu kalau sudah sholat isya, itu doa salama mi. Allahumma ghafiril muslimin wal muslimat, mu'minin wal mu'minat. Nanti sudah itu napacuku limanna makkoe. Iyana riaseng doa tolak bala. Biasa ki runtu to? Kalau daerah Bone, daerah Wajo itu masih ada, Ustaz. Tapi kalau daerah Penra kapan ulle de nagaga, jarang ni runtu. Imang-imang riolo mengka makkoro. Biasa ki runtu to millau doang napoppa limanna. Itu doa tolak bala itu. Supaya de nakenna musibah to ko tu kampung. Utamanya biasa ko Jumai. Jadi itu napura na millau doang itu, maka biasa lah tu ni Al-Fatihah, amin. Pajani ridi, lanjut si. Mana kaje millau doang si? Itu doa tolak bala. Nagili ni limanna. Allahul ladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa samiul alim. Allahumma dafa'nal bala wal waba. Nillau doang meto ni tolak bala. Pak, makanya pangulu te manta Syafi'i, iya ko abala, aja pangolokki alemu. Ko millau doang ko, aja palengangi makko, poppangi. Aja mubawa lokki alemu balae. Makanya itu kalau ada orang berdoa itu dia balik, makanya itu ko kunnuki, kunnu nazilah, dibalik tangan itu. Itu kuncinya. Pak, aja to sitakkada masih nangka pendapat baru mangolo yolo limanna ko millau doang de. Memang dari dulu begitu. Itu tolak bala namanya. Itu bagus sekali, Pak. Apa itu kampungnya, pai madari ti acara ma, makkada dua aja itu sitongan atau dia di masjid jamatinro ko tu kampung. Ima sibawa camat. Pak Camat. De' nawedding masija matinro. Iya. Makkeda gurutta, accenneri jolo kampong yang kapitu atau matinro maneppi ko tisa kampong nappa ko matinro. Ya ko de' mulle ya kapitu na maccenneri kampong nappa ko matinro. Bettuangenna bacangi suratul Fatihah, apa suratul Fatihah itu kan pitu ayat. Cuma ya lamaneng ya Allahumma bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi sirril Fatihah, bi barakatil Fatihah. Ya lamaneng aja nasirupami. Pak mega tu to makkadami Allahumma bi barakatil Fatihah. Barakatna to minala. Mesti kita minta itu bisir rahasianya Fatihah supaya ko engka masalah-salah ko tu kampong magampang irisseng. Kalau rahasianya Fatihah. Engka tau ko tu kedo salah ko tu kampong magampang runtukang. Iya, ko sirnya Fatihah itu, ko bisyifa pabburana, ko engka tau malasa ko tu kampong supaya barakkana wedding mancaji sau lasana. Ko bi mukjizatil Fatihah, mukjizat al Fatihah, sesuatu yang di luar jangkauan akal. Pada mako makkedai waktu sarrangi, de' na mungkin bosi apa waktu na memang tu ya, tapi bisa karena mukjizatnya. Kita minta bi mukjizatil Fatihah. Itu dipakai. Jadi aja takkada bami, Allahumma bi barakatil Fatihah. Sirupani itu, alamanengi. Allahumma bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi sirril Fatihah, Al-Fatihah. Itu kuncinya. Jadi, namo ko anak tabu. Itu kuncinya juga. Pak itu ko anak-anak itu barakka'na mega motu. Sering saya ajarkan ini, maka de' ko engka anak tuli mallagai, ya ko di Jumat itu pabburana makanja ladde. Karena temegala magampang sisala, magampang mappangewang massilessureng. Ya ko wenni Jumai, tatimpu syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah, nappa tatimpu. Nappa tali sewa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tatimpu edina. Nappa tapasisele, insyaallah de' nallagai tu nana. Itu barakka'na ko maraja ni, maderri de' nacani timpu. Iya. Iya. Makanya sebenarnya itu kuncinya. Maka apalagi ko mabiccu mopi anakta, makanya lah itu ko massikola mopi SD. Malam Jumat itu suap dengan syahadat. Insya Allah. Tailometi barakka'na. De'na silemmureng nyawa itu nana. Na mega ni makkokko anak silemmureng nyawa gara-gara waramparang, mate tomatoanna mappangewang alena monri. Silemmureng nyawa. Iya. Aga-aga cedde. Kadangkala begitu. Ini kadang. Mega ni makkokko apa, Bu? Kalalo na tau siunu massilessureng gara-gara waramparang. Iya. Parellu ki matika. Kemudian saya juga wasiatkan, ini paling pokok, maka da kau nak tilodongi tomatoatta, yang paling pokok juga adalah menziarahi kuburnya. Tasiarai, aja na bakko puraki mappabotting telo massiara kuburu. Pak, makko tiwi ta tradisi ta idi, iyana pura mappabotting tapaloki buru e. Nangka je botting paru iselengi tapalo baloki buru. Ya. Padahal sebenarnya ziarahnya, tujuannya ziarah itu untuk menziarahi makamnya para wali. Ko engka anakta pura tapabbotting, tabawa lokko kuburu'na gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Tabawa lokko kuburu'na Kiai Haji Muhammad Tahir ri Mallapeo, gurutta Saada Sengkang, gurutta Kiai Malik Belawa. Manessai walli, tatillo koro, tasuro millau doang. Carana, tasuro bacangi Fatihah jolo, gurutta, purana baca Fatihah, tasuro millau doang. Eh, Puang, talengnga barakka, talengngi barakka anak-anak dan keturunanku, pada toha barakka engkai talengngi tau panritae. Itu namanya bertawassul dengan orang-orang soleh. Iya. Iriaseng tawassul, Bu. Jadi ko tello aja na iya miro amurena lo nasiarai bettae nasu, bettala de amure aja na. Itu gunana. Iya. Itu ampai tomatoatta sennu-sennungan na matanre. Memang pabbotting mappacci itu mappacci yundange orang toko, Pak Camat, Pak Desa, Pu Imam. De tu gaga tau mappacci kadang kuro murena bettae jolo mulli mappacci de nangka. De ni tappuasanna itu. Mage karena doa dan berkahnya. Pura matu mappabotting, depa nasigessa makkunrai itu nasaba wenni tudang, tudang essona, wenninna mabbarasanji kan. Tappa mabbarasanji situ, mana keje mabbarasanji da tau matakko pura tudang botting, magai nasaba aja mugessai bainemu sebelum engkau bersalawat kepada Rasulullah. Pa makkeda Nabitta, de nasukku teppe'na siddi selleng narekko de nayase pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Makanya makkeda upoji beneku, tapi lebih upoji Nabitta. Maka saya dahulukan salawat kepada Nabi. Makko mati tu ko melli oto baru tauwe na barasanji. De nenre okko tu ko de napura mabbarasanji Pu Imang. Okko itu oto mabbarasanji de nako bola. Imattanre oto pance de, maloko lekka na mako mabbarasanji, yang penting okko ri laleng. Magai, le nakkeda lebbi upojiwi Nabitta daripada oto. Mitauka ko pake otoku na de pura massalawa lokko Nabitta. Makkotitu ko lette bola baru. Sama ji itu, Bu. Itu maknanya semua. Jadi aja tasalah paham, ah. Makkeda ko engka makko mabbarasanji bid'ah de, salawa mi itu. Barakka lokko Nabitta. Ada na lao massiara kuburu. Pada ko loki massiara kuburu, aja je na ciceng mi lao yami ko pura malleppa tauwe. De, makanja ko wenni Juma, wenni Juma, ko de na wenni Juma, esso Juma. Iya, esso Juma talo ziarahi kuburnya. Kemudian yang paling pokok, alena almarhum Bapak Muhammad Akas, pasti engka tau newa sipuji ladde wettunna tuo ko lino. Pasti. Engka yaseng besti kan? Makkeda boya iya ko yanu tu siruntu, mati umenna. Bettuangenna dega, de nallupai wettu itu. Tetap engka tau makkotu. Itulah yang diminta Nabi kita menyambung silaturahmi ke situ. Jangan terputus. Nggih, apa alena tu almarhum tembus tu. Tembus pakkitanna lokko lino. Iya tona tu ampai ko tolo massiara kuburu de naweddingi paujate ko tu kiburu. Aja lalo tapau wijana. Magai olo de nissengi te ko tu kiburu ko tau makalelleang nissesi. Pak sininna tu tekko kiburu parengkalinganna tembus itu. Itu kuncinya. Kemudian saya wasiatkan juga, iya paling pokok. Makanjakkai sempajangnge, makanjakkai pakkasiwiangnge, makanjakkai taseng atuo-tuongeng linota. Tapi engka tau tewa sisala, nrasaki itu. Aja lalo gaga tau tewa sisala tamate. Aja lah. Makkeda Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin." Tannia golongan selleng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliwa tellung essoe. Deto gaga ko di, to sisala-sala di. Iya. Gaga. Alhamdulillah. Iya. Aja lalo, aja lalo, Pak. Iya. Iya, iya, perasaan ladaki. Apa de mupekko bateta, Bu. Namo maga sempajatta, narekko nassakarangi Nabitta, namo baunna suruga de tunru lemi mo apalagi attamai. Iya. Mega apa tu nasatanya tu ji, asal ustaz, salena salah. Jolo-jolo, iya ko salah, tau addampengeng, iya ko idi salah loki melo addampeng. Makanya tu ayat, "Wa afina anin nas," addampengi tau rupa tauwe. De nakkada suroi melo addampeng. Tapahanni? Iya. Anu je tu madari pasisalai tauwe. Matanreki. Istilahnya yangga ele yase. Iyanatu namega tau makkeda, "Wih, bangsana ku, tania bangsana aku wedding lo." Itu yang bahaya. Setang loppo na iya tu. Iyanatu yaseng ibellisi maddibola. Iya. Aja tasisala-sala. Apalagi iya tommi je tu macawe madari sisala di. Iya, iya mitu bali bola ya watta rija bola, iya mitu madari sisala. Iya, iya. Pa iya mi macawe, tapi alena tommi tu mewaiki ko engka masalah. Nanre api bola alena mi yolo tu. Iya. Pe makkeda ko engka pemilihan desa, pemilihan anggota dewan, pemilihan bupati, na aja na tasisala-sala. Iya. Apa iya ko Pak Bupati syukuruni ko napujai bolata ciddi periode. Iya. De naje napujai. Iya. Anggota dewan iya mena mengicci ko melo mopi pitte iya na terpilih na tatutu ni kacana otona. Iya. Na podangi aja na ko sisalaki bali bolata gara-gara iya rodena. Dena tamadeceng. Iya, tapakanjaki. Nasaba de tu ga, iya maneng mo tu, Pak Bu. Namo maga jagota, aja mo tasombong ladda. Pak de to pagaga wita tau mate bule alena lao kibure cadiddinna. Ibawa mopa. Nappa ni makkeda pejabat, aja mo namaladda to manu makkeda kepala dinas maga de to. Pak de to pagaga wita kepala dinas make kiburu. Iya. Gaga. Iya. Gaga anggota dewan lao make kalebong. Anggota dewan maddio to mate. De to gaga, lao mi tu tudang. Iya, iya mo tu la indo upa, ambo upa, ko tu tuli. Tu lele yangga rendai we tuli. Iya mo tu kasi mojoki, iya mo tu kasi mewaiki. Iya. Ini kadangkala kita tidak sadari, Pak. Yang enggak sepele te, padahal itu yang lebih banyak bantuannya ke kita. Iya, pe makkeda aja mo tau bangga ladda, Pak. Dua je tu tau maderri maborro ladda. Tau sogi bunga, siba tau bunga makkatenni jabatan. Wah, maderri tu den rulle tappu kong kena pau. Iya. Iya, ko pejabat memang mo tu de to tu nanu ya tu to bunga makkatenni jabatan tu maderri taliwa-liwa batena mabbicara. Iya, maderri sibawa sogi bunga e. Wah, maderri nangga riawa maneng tau. Iya. Pa nengka tau mabbicara, Bu, nanappai 5 menit na 100 na iya na tau, tau melo na yacang iya tu. Kada iya mi atu, iya mi atu, iya mi atu. Kenri masigi, wah, iya panitia, aku tu iya, aku tu tuli batu, iya tuli mano. Iya nengka tau mabbicara, nappai 10 menit na 100 na iya na tau melo na yacang iya tu. Namo makkada de makkotoi. Iya. Saya kira, iya upangolongeng. Iya moro malado paringaraki, aja tasipanga-panga, aja sala-sala padaki. Massilessureng, mabbali bola, keluarga macawe aja. Iya. Iya ko engka kareba makalele tangkalinga tapatterru bawanni lo bio. Aja na tapaleppang. Iyo pu idi maderri anu de na wedding risse-risse to. Iya, memang misseng urusanna te. Makkibua status alena tersinggung padahal tania alena isinggung. Iya. Metto ko to malasa ati, Pak, de metto le madecengnge. Lao umrah tauwe na selfie na sepiak melo siati yacang. Tania tauwe melo yacang alena de gadui na mejokka. Iya. Lao ita manre ko warung sibawanna naseng, "Alhamdulillah ditraktir sama sahabat." Nasibia da pita-pita siati. Deni appita-pita ngalena macai apa deni olli. Metto ko malasa ya tie, Bu. De gaga, na maka gampang ko meki missang. Ya nengka tau madeceng na masussa pappeneddingnge lasati ya tu. Melli oto bali bolata takkeda, "Bia, de cicil mi atu." Mako na cicil na tennati ku suruh wajai. Itu dengar. Mako mestina makkedaki alhamdulillah, karena tu dipake kongka tiba-tiba ibutuhkan, kan makkiro. Kadangkala di teppa kiru banginna. Iya, ini berarti lasati ya tu. Iya. De to gaga ko di? Iya. Nangka tau tuli kiru banginna, maega lasanna itu. Iya, saya kira cukup sekian, mamagi-magi na pabarakai Puang Allah Ta'ala. Itu titik berat, eppa kesimpulan walengi, nomor seddi, komeki salama, komeki salama sempajatta. Kanjaki ro sempajang. Aja tatajangi purana jama-jamata napaki massempajang. Pai ko makkunrai tu dega purana jamanna. Pura massessa me madako sessa, pura madako sessa me mesi lo mannasu, pura mannasu mesi mappalenna nanre, pura palenna nanre mesi mabbissa panne pura. Dega purana. Iya takkada pura pijamakku dena pura tu. Iya, iya mo tu siaccanera, siaccanera. Ina tennai di pappura jamata dena pura. Makanya usahakan ina tama wettu ya sempajang. Paksakan ero. Kemudian yang kedua, upasengi, iyona tasappa iyaro amalangnge weddingnge magampang nengka tajama tapannennungeng. Insyaallah, suruga motu cappa'na. Iyako sabbara'e mitulle iya tonaro. Iyako passidekka iya tonaro taturu-tunrui passidekka bana, Pak. De to tu manenna te mulle pigau mani makanja'e, Pak. Aja takkeda makanja nyawana yanu passempajang, passikiri, passidekka de. Engka to magala massidekka tapi de nengka niruntu. Ko tu masigi massempajang. Engka to tau rajin lo masigi massempajang tapi de nengka nassumbang. Iya, engka. Jadi de to tu gaga tau, Pak. Engka tau rajin rita massempajang maka anu, tapi ko engka napau mapeddi maneng do cilinna tau. Engka to tau mako tu. Jadi metto tu gaga tau suku to makanja. Pasti ada kekurangannya. Makanya tasappani salah sidina tatunru-tunruiwi. Yako passidekka tatunru-tunrui ro tanennungeng. Mage suruga mato cappa'na. Yako sempajang duha tatunru-tunrui, yaro tatunru-tunrui macenna. Suruga mato cappa'na. Yang penting engka tulle pannennungeng okko deceng, insyaallah. Okkoni tu makkatenni. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, namo aju kau-kau mi kongka mokka tenniangeng, insyaallah. Kali tiang asalamakeng tu. Daripada dega katenniangeng, lo wattang yanginge nalirissiki lo wattang lo timorang itu. Engka to mako tu, to dega toddo'na. Engka paha baru engka siko tu. Lari sero paha baru, lari toi, degaga. Iya, tapi de to gaga kodi. Maggurui maneng alirangnge, tapi dega nonroi makappo. Iya, kemudian aja tasi salah-salah. Ingerangngi tau mateta, insyaallah tilodongengngi matteru. Passidekka itu, wija-wija tapasangengngi sempajang. Iyako tulleni pajokkero, insyaallah aman. Iyako de mopa tu tulle jamai, cidi bawang. Sabbara bawanni. Iya, ko engka gaga tapakkalu lo to mamessang. Tapasabbara, tau sabbara itu ise suruga mato. Sebab sibai Puang Allah Ta'ala. Akkeda bani, iya tu sempajakku de namakanja, iya tu passidekkaku de gaga, tapi sabbara muka. Ah, iyana tu. Insyaallah, Pak, itu makkunrai ko sabbara ni. Aja pokokna sabbara ki. Ya, sama-sama sabbara to. De na mannau-nau. Makkeda, wih. De na sabbara itu. Iya. Parewa imam massa makkeda Puang Allah Ta'ala. Tapi engka inti, ini ilmu hakikat. Iya ko engka tau paujaki, natassingkerru nyawa sedding, tabbukka tu pintunna langi. Aja taparewa iyaro anu majae. Tapi illauki anu makanja. Tapaham ya? Karena orang yang teraniaya itu dibukakan pintu langit. Kalau dia berdoa langsung tembus ke langit. Jaji engka tu tau laianiaya nasaba demi natembus paddoangenna ko deni pakkoro. Tapahanni? Pak mega tu tau ko lai paujai tappa makkeda, "Wih, maladde paiko." De naiya tisurongi orang yang teraniaya, doanya tembus ke langit karena pintu langit dibuka. Jadi iya ko tasedding aleta igau bawang, itu sebenarnya hadiah pole ko Puang Allah Ta'ala supaya tembus si paddoangetta. Nah, di saat itu berdoalah. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko mulle bukka iyanu mapettangnge, cahaya tu cappa'na. Itu namassu. Iya ko laiyanganiayaki na to millau doang, langsung cahaya itu. Tapahanni, Bu, ah? Jadi majami ko to millau doang, makkeda mudah-mudahan engka tau gau bawanga supaya wedding itarima paddoangekku. Pak deni tarima paddoangeng to ko deni pakoki ro. Nah, itu kuncinya. Makanya orang yang sering dianiaya itu pede madeceng itu. Enang kata ko to kampung tu lipau jama aga, madari tu tambah menre dalle. Karena itu kuncinya. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan ada hikmah yang kita bisa petik. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan setiap ceramah hati pun terasa tenang.